Kardom aphrangsi NE Hills kelang arat do-an aphan kardom pipajirlo, nelimen ke Babu Terang, pini neli kedo ke 26 nong Duarbagori constituency angkang konatma pulote Laxmijuri Sarthe Rongphar arong, pini ke Lokhimon Karcho angkang pen pini lasi dak ke Lokhi Langso adovan alongsi dolo. Pini non neli nangtum aphan riso nimso mate sarpi sarpo atum non kirton asai dengponbomlo, lasi nangtum aphan nangpaklangponbompo kirton. Non nangtum aphan paklangponpo, lapu ke kirton lo jo, riso nimso mate sarpi sarpo amethang a-dress kache-en pensi labangso Arnam aphan kero karcho mate kirton asai dengponbomlo. Lapu henlo jo, neli nangtum aphan paklangpo. Nangtum nanglangdun kirton lapu henlo jo. Kirton lo, bihek thek, nang osomar lapen sarpi sarpo lapen riso ejang atum. Lapu la akelok ke-en an abangke riso nimso atumlo, lapen lapu akelir abangke sarmar pu atumlo, lapen halapu pekok ke-et kachekok atum abangke sarpimar pu angtheklo. Lasi nangtum aphan non alir alon pen lapu Lokhimon Karcho asai dengponbomlo jo. Lasi non neli netum along kedo dak Lokhi Langso adovan along ingjir parok atum sitame nangchetongdun do, lasi alanglitum aphan sitame ethe theni nangkarjudun, karjuji aphansi neli chesikponpo. অ। প্ৰথমতে আপোনাৰ নামটো কৈ দিবচোন। মোৰ নাম পদ্মা ৰাজখোৱা। অ। মই এই লখৌজান মানে বাগানত কৰোঁ, অ। দিচাৰ। অ। মই এইবাৰ প্ৰথম আহিছোঁ আৰু, অ। কিন্তু বহুত ভাল লাগিছে। আহি মানুহখিনি ইমান ধুনীয়াকে পাতিছে, কৰিছে, মৰম চেনেহ কৰিছে, মানে বহুত ভাল লাগিছে ইয়াত আহি পেলাই। এইবাৰ মোৰ বহুত ভাল লাগিছে, পিছৰ বাৰতো তেনেকে আহিম বুলি ভাবিছোঁ আৰু। ইমান ভাল লাগিছে, ইমান ধুনীয়াকে কৰিছে মানুহখিনিয়ে। অ, সিহঁতৰ মানুহখিনিও বহুত মৰম চেনেহ, সাদৰ সাদৰ কৰিছে, সেইকাৰণে বহুত ভাল লাগিছে ইয়াত। আপুনি কিবা ক'ব নেকি এই বিষয়ে? আজি লক্ষী লাংচো, লক্ষীমন কাৰ্চো, আপুনি লক্ষীমন কাৰ্চো, অ, মই আজি 16-17 বছৰে ৰানিং ইয়াত মোৰ কামৰ। ভালেই লাগিছে আৰু মানুহখিনি বহুত মৰম চেনেহ, আন্তৰিকতা বজাই ৰাখিছোঁ সদায়। আচলতে কি আৰু, নিজেই ভাল হ'লে চবেই ভাল ন। সেইটোৱে মন্দিৰটো দৰ্শন কৰি মই প্ৰতি বছৰে মই দৰ্শন কৰোঁ, আহোঁ আৰু এনেও মোৰ ভাল লাগে। হ'ব আৰু মই ইমানকে ক'লোঁ। নাম কৈ দিব। নামটো মোৰ ৰূপাঞ্জলি বৰবৰুৱা। Lasi pu alangli sitame do jo, alangliphansi ako lamthe isi hini arjuponpo, Lokhi Langso dovan আজি আপোনালোকে উপস্থিত আছে, এই বিষয়ে কি বুলি ক'ব? ভাল আছে নে, নে? ভাল লাগিছে, বহুত ভাল লাগে ইয়ালৈ আহি। প্ৰতি বছৰে ইয়াত 2009 চনতে মই অংগনবাদী চেণ্টাৰত জইন কৰিছিলোঁ। মোৰ শিশুসকলৰ লগত যেন সিহঁতৰ নিজৰ সন্তানৰ নিচিনাকে সিহঁতৰ লগত আছোঁ। আৰু যেতিয়াৰ পৰা ইয়াত মই অংগনবাদী চেণ্টাৰ চলাই আছোঁ, তেতিয়াৰ পৰাই বাই ভনীৰ নিচিনা, ককাই ভাইৰ নিচিনাকে সদায় মিলি জুলি প্ৰতিটো অনুষ্ঠানতে মই যোগদান কৰি ইয়াত হেৰি কৰি আছোঁ। নামটো কৈ দিব। মোৰ নাম শ্ৰী নয়নমণি নেওগ ৰাজখোৱা। ঠিক আছে, ধন্যবাদ দিছোঁ। Lasi nangtum aphan lapu-an avelo, dome thakme. Pu aphan lamthe isi hini arjuponji, ingdeng ko-ansi katalon ma, labangso alam arjuponji lapen aphrangsi nanglimen pu-an hate. Nelimen ke Bapuram Rongphar. Ingdeng ko-an kechokji labangso pini ke katalon ma. 67 angdeng lelo. Lasi keklang, dhorom keklang cheng abang ke 1959 son. Laso pensi nelitum lason kroibom, kroibom vanglo. Lason 67 angdeng nanglelo. Adon ke don ko-an bak dopo la? Adon ladak apnar don 40 sarasiri dopo. Don 40 ni dopo. Ni ko-an apharman lo? Kopi ahormu abang? Atumi pen kecheng pini jutkokji ma mante? Oh, mane atumi pen chenglo ke. Atumi pen chenglo pini non semi lason Hari Kirtan dopo. Hari Kirtan detlo lete mo aning angsa. Itu thik around 12 baje te joigo pi alang. Joigo te angsa ma 3 baje ako joigo dothulang. Joigo detlo le pulote mo aning angsa abang ke kijutlo pini abangsi. Pat kijutpo pini ke.